lagi sama Subasa. dan Pierre. Oke. Hari ini ngapain kita, Mau Kak? ngapain? Hari ini kita mau unboxing barang-barang yang di depan kita. Ya, Yaitu adalah RC. RC itu apa, Kak? remote control. Oke. Pokoknya bisa dimainin lah Ah. pakai jempol, guys. Nah, terus kita mau mulai dari yang mana nih, guys? Pokoknya mainan yang di sini, ini kan RC ada 3 dari RKC Toys. Mm-mm. Ya kan? Kita akan unboxing ini dulu. Mm-mm. Abis itu kita akan pilih dan kita balapan pakai ini. Oke, di akhir Oke? nonton sampai akhir karena kita bakal balapan. Iya, dan kalian bisa scoring nanti ya di kolom komentar. Prediksi siapa yang akan menang. Oke. Siap. Pertama kita akan yang mana dulu nih? Gini dulu kali ya? Ini dulu kali ya. Nah, Mana orang ini? nih, orang nih. Oke. Stop. Nah, itu dulu tuh. Oke, kita buka yang ini. Jadi dulu, minggir guys. dulu ya, guys. Oke, yang pertama ini kita ada namanya Savage Cheetah Sport. Oke, nih lihat bagus banget detailnya. Mantep banget kan? Tuh, Ini warnanya hijau ya, guys ya. warnanya hijau. Kalau di belakang sini nih ada warna Biru biru juga. sama apa tuh? Udah Biru, ya? Biru hijau. aja. Gitu. Ini skalanya 1:18 ya, guys ya. Oke, langsung aja kali ya. Boleh. Nah, di dalamnya katanya denger-denger udah ada baterainya nih, guys. Kalau yang ini yang kayak baterainya tuh bisa di-charge. Masa baterai nggak bisa dicas? Bukan kayak baterai AA gitu. AA sih. Baterainya orang Sunda ya? AA. Teteh. Oke. Oke, ini kita singkirkan dulu. Ini dia detailnya, guys. Oh, ada remote sama ada mobilnya. Ya. Oke, ini satu udah dicopot. Ya. Oh, lihat. Keren banget mobilnya. Warna hijau, ada detailnya, ada kursi segala macamnya juga di sini tuh. Tipenya Ini kayak off-road gitu ya, Kak? Off-road monster truck sih ini. Belakang Belakang nggak bisa gerakan, depan aja. Tuh. Oke, di sini ada on off-nya juga. Oh, bisa nyala lah. Tuh, lampunya nyala, coy. Nanti kita coba jalani. Oke, nah ini udah ada remote-nya juga, guys, sama dikasih baterai yang bisa di-charge gitu ya. Jadi nanti bisa dicolokin. Oke. Oke, nanti kita akan cobain di akhir ya. Oke. Kira-kira yang paling cepat yang mana? Oke, lanjut ke box yang kedua. Ini yang namanya Predator. Predator. Oke. Mungkin dia namanya Predator karena dia bisa mengatasi segala medan off-road yang ada, guys. Tuh. Kurang lebih tadi tipenya agak mirip ya Tipenya agak sama mirip ya? yang Savage tadi ya. Sekarang ini walaupun boxnya hijau, guys, tapi mobilnya keren warna hitam kayak mobil. Nah, yang di belakang ada yang warna Keren. merah nih, guys. Kayaknya ada 2 pilihan warna, ada Yoi. merah dan Kali ini kita unboxing yang hitam dulu. skalanya sama ya, guys, 1:18. Oh. Nah. Langsung saja. Ini dia. Oh, detailnya langsung ada mobilnya, udah ada supirnya juga. Tuh, ya kan? Ada remote. Dan kita coba angkat. Oh, ini bawahnya dibuka dulu ya. Iya. Nah, bawahnya safety, guys. Ada mur-murnya. Tuh, biar mobilnya nggak tarik kemana-mana. Ini dia salah satu detail mobilnya. Tuh, lihat. Warnanya hitam, keren. Si Predator satu ini ada roda belakang juga di atas, kayak roda cadangan. Ini warna oranye juga nih, bisa belok-belok. Ini ada mesinnya, hati-hati kalau kena air, guys. Nah, ini ada supirnya, bisa diputar-putar dikit. Lihat. Sama harusnya dia bisa nyala juga kayak yang tadi. Nanti kita akan pasang baterainya ya. Remote-nya ada apa, Kak? Speknya? Nah, ini remote-nya kurang lebih sama yang tadi Savage itu ya. Nih. Penampilannya kayak gini, ada Antena. antena, ini ada ini juga. Yo. Terus udah dapat baterainya yang bisa di-charge. Jadi tinggal colokin aja pakai colokan yang ada di rumah. Oke, gas. Lanjut, Kak. Oke, lanjut. Oke, lanjut ke kotak ketiga. Kotak ketiga, salah satu tipe mobil yang paling kesukaan. Agak berbeda ya sama yang Agak tadi. berbeda sama yang tadi ini, kayak kebanyakan city car lah. Sports car lebih tepatnya. Mobil polisi, supercar. Supercar. Apakah nanti kita balapan dapat ini? Nanti kita gacha dulu ya. Oke. Oke. Nah, kita buka dulu Gantian, Kak. ya. Jadi yang tadi kan kayak agak off-road gitu ya, guys. Kalau yang ini lebih ke Sports car. sports car ya. Nah, ini mobilnya kayak gini, guys.
Mobil polisi nih ya. Warnanya hitam. Sini juga ada setirnya guys. Nih setirnya tuh. Setir bisa kanan, bisa kiri. Tuh. Nah, ini dapat baterainya juga ya, Kak? Coba ya, Yoi. kita cek. Ini detailnya Sepertinya juga kita lihat dapat. dulu sambil Kak Subasa buka baterai nih. Ya. Detail mobilnya keren banget. Ini tipenya merek itu aku tahu mereknya, cuma jangan disebut ya guys ya. Oke, ini juga ada dia mau rata kanan rata kiri, nyalain juga guys. Oke, mobilnya. Oke. Ini setirnya. Nah, Dan ini ada baterainya. dalam box tadi ada baterainya. Baterainya agak lebih banyak nih ya. Oh, lebih banyak 3 baterainya guys. isinya. Terus Bisa sudah dapat dicas. ini yang udah ada colokannya. Kalau tadi kan baru kabel USB-nya ya guys ya. Yoi. Ini bisa langsung dicolok. Nanti sebelum main kita coba charge dulu ya Kak ya. Oke. Oke, nah kita coba nih Kak bahas kita kira-kira apa sih kelebihan-kelebihannya, terus bagusnya apa sih satu-satu nih, mumpung lagi dijajarin kayak Ngomong lagi gini, diajarin. Kak. Bagusnya yang pasti nomor 1. Keren dulu. Mantep. Paling nyampe. Keren dulu ya. Keren lihat. Bentuknya aja, wujudnya udah keren. Betul, setuju. Lo bisa flexing kemana-mana. Betul. Kayak ke teman-teman bisa banget. Gitu kan. Nah kelebihannya salah satunya adalah bannya udah karet nih. Jadi kayak pakai di off-roadan ya guys ya. Bisa di pasir segala macam kayaknya bisa banget juga. Jadi kayak ada obstacle gitu, apa sih Aman obstacle aja, bahasa gitu. Indonesianya? Halangan, Rintangan tuh udah bisa nih ya pakai ini yang bisa ini ya. dan dia tinggi gitu. Jadi kayak ada air dikit kayak Atau kayak apalagi agak naik dikit gitu. kondisi Jakarta sekarang bisa lewat dia. Sama ini juga baterainya, bannya juga udah karet, yang ini juga ya. Ya, Yang ini ini sama. juga. Ini juga bannya udah karet. Bedanya yang ini ceper aja guys. Nah, ini Jadi versi siapa tahu bisa lebih- gini nih. Saat masuk kolong. gitu. versi lebih tinggi yang Versi ini. lebih tingginya. Gitu. Nah, kalau dari baterainya apakah lebih kuat Kak? Gitu. Kayaknya lebih kuat sih. Karena yang ini Kak, baterainya 3 ya. ini 3, ini 1. Tapi dua-duanya baterainya bisa dicas. Ini Betul. rechargeable. Jadi ini begitu udah dicas, selesai penuh, tinggal dicopot di sininya. Ya, terus pasang di bawahnya aja guys. Kayak contohnya ini udah pasang, bahkan bisa nyala. Guys, bisa nyala gitu dan bisa dijalankan. Oke. Tapi buat remote-nya kita tetap perlu baterai ini ya guys. Ukurannya A2. A2, ya kan? Perlu 2 ya. Masing-masing remote butuh 2 baterai A2 guys. Ya, baterai A2. Jadi kayak yang ini itu buat di Mobilnya. bagian mobilnya guys. Gitu. Oke. Kita akan pilih yang mana yang kita akan tanding balapkan antara pilihan Deere atau Subasa yang akan menang. Menurut aku sih ya, ini tuh yang ini tuh lumayan ngebut loh. Iya. Ini juga harusnya ngebut. Tapi coba nanti kita gacha cek kali ya. Kira-kira siapa yang bakal menang guys? Coba tulis di kolom komen. Antara Savage, mobil polisi, Atau Predator. Ini 911 Police. tulis di kolom komen dulu ya. Baru kita abis ini kita mau tanding. Oke? Kita lihat. Stay tune. Nah, kali ini kita akan lomba. Kali ini lurus doang ya. Ya lurus aja. Lurus doang. Lurus doang. Dari sini, teman-teman Sampai ke sana. akan sampai ke sana. Kira-kira siapa yang bakal Siapa yang nyampe akan duluan? Oke? Yang duluan yang menang. Apakah aku Deere, Kak Subasa, atau kamu? Oh Oke? ya. Nih, aku kasih remote dulu ya buat kalian. Oke. Siap. Ini kita ready-kan mobilnya dulu ya. Ini Subasa, ini aku, Ini gua ya, dan ini kamu. kalian. Oke. Oke. Ready ya? Udah ready ya? Siap-siap ya? Siap. 3, 2, 1. 1. Oke guys. Selesai balapannya. Yang menang adalah Predator. Walaupun sebenarnya ini ngebut juga sih. Semuanya ngebut, Nah. semuanya ngebut. Tapi it's okay. Ini fair. Fair ya, lombanya fair. Betul. Nextnya kita akan ada lomba-lomba lagi. Betul. Atau Dengan- kalian bisa cobain juga di rumah. Beli Betul. dulu ini ya. Beli dulu. Ini aja tadi kalian udah ikutan sama kita. Nanti kita coba lagi
mainan-mainan selanjutnya yang Betul. bisa kita lombakan bareng. Kita main bareng, oke? Betul. Oke. Oke, segitu dulu video review mainan kita hari ini. Yes, jangan lupa subscribe, follow, nyalakan lonceng notifikasi, komen, dan share. Semuanya gratis. Oke, sampai ketemu di video berikutnya. Bye. Dadah!